Ассаламу Ӏалайкум. Вежарий, хӀара хан дагайогӀу шуна. ХӀара хан тӀепаза вуьйшург тӀепаза вуьйш, вуьйш верг вуьйш, чувуллуш верг чувуллуш, Делан къинхетамца дийна вуьйш верг дийна вуьйш хан яра кхара, дийна къоман лиъна. ТӀаккха цу заманахь дуьйна набахти чу боьхкина арабуьйлуш кӀентий бу вайна, хӀара зама кхаччалц. И арабовлуш болу кӀентий, царна я гӀо деш Ӏедал дац шуна, я царна гӀо дан накъосталла дан дукха болчеран орцахвала да а вац шуна гергарчу наха. Уьш чохь бохкуш юкъана да, нана, гергара нах дӀабевлла хуьлу церан дукха болчеран, я орцахвала, я гӀо, накъосталла дан цхьа а да ца хуьлу царна. Тахана Дагестанехь долу хьолах, квартираш йоькъуш, кхин йоькъуш, тахана цхьа Делан къинхетамца вай къоман юкъахь шорта таронаш йолуш нах бу вайна. Алхьамдулиллахь. Уьш хиларна а доккха хӀума ду. Тахана уллехь болу махкахь гӀо диъча, вай гӀо дан йиш хилар, и накъосталла дар вай аьтту хиларна а хаза нехан сан доккха хӀума ду и. Делахь суна ала луург хӀун дара, хӀара арабуьйлуш болу вай къомах болу оцу вай кӀентаршна, царна дайша шайн гӀо дакъаза ма даллалц, царна лойша и квартира, лойша царна гӀо, накъосталла дайша царна, и дуьххьара кховдош долу кховдайша царна. Ас мел лахара а цхьа 10 стаг билгал воккху шуна, араваьллачул тӀаьхьа мичахь Ӏийр вара те, хӀун дийр дара те, болу некъ мичахь карор бара те бохуша, дан хӀума доцуша вай лелаш болу вежарий. Дала шу цхьа аьтту бина нах ду шу, Дала цхьа таро елла нах ду шу. Эцу вайчарна дайша, царна гӀо деш цхьа а Ӏедал дац шуна. Эцу хилла долу хьол тӀехула бохам хилла болу нахана-м Ӏедало цхьа терго йийр ю, квартира лур ю, цӀена лур ю, шадерг лур ду. ХӀокху нахана цхьа а да орцахвер вац шуна, цхьанна да цхьа а агӀо йийр яц шуна. Уьш цу набахти чохь нисбалар бахьана, уьш цхьа вон нах хилла, я вай къоман бале бойла нах хилла, я вай къоман цхьа вон нах хилла нисбелла бац шуна уьш. Вай цхьанний, цхьанна вай хилла долу заманахь, цу заманахь нисбалар бахьана долуш, цу набахти чу кхаьчна бу шуна уьш дукхаберш. Цундела бакъвала дехар ду-кх сан, шуна луучун видео йоккхур ю вай, шуна ца лаахь, Делан дуьхьа иштта цхьа къайлаха хӀун дитар ду вай. Бакъвала и чохь хан яьккхина арабевлла болу оцу нахана ян ши терго, хӀара дийна дахар, хӀара дерриге дахар, хӀокху арахь болу нах шайн юуш, молуш, сакъоьруш, шайн хӀокху дуьненна самукъадолуш Ӏаш хенахь, оцу изолятор чуьра ара а ца буьйлуьйтуш, оцу набахти чохь долу мел долу таӀзар шайна тӀехь чекхдоккхуш, чекхбевлла нах бу шуна уьш. Бакъвала хӀокху дуьнен чохь цхьа да гӀо дан хьакъ долуш валахь, царел хьалхаваьккхина цхьа да ву аьлла ца хета-кх суна, гӀо дайша цу нахана бакъвала. И кхечарна ма хуьлура шу и аьттонаш, блогершка боху ас и, хьол долу нахе боху ас и, Дала цхьа таро, аьтто бина нахе боху ас и. Цу хенахь шу цу набахти чохь ца нисдалар бахьана, Дала шу бина къинхетам бу шуна, делахь а цу хенахь, цу хала хенахь, цу набахти чу вахана, дерриге дахар цу набахти чохь дӀаделла болу нах биц ма бийша, вай вежарий бу шуна. Вай кховдийнарг бен куьг дац шуна царна, царна орцахвала цхьа а да вогӀур вац шуна, я суьйлийн махкара вогӀур вац шуна, я кхечу махкара вогӀур вац шуна, я Ӏарбо махкара вогӀур вац шуна, цхьа а да вогӀур вац шуна царна орцахвала, вай гӀо ца дахь, вай накъосталла ца дахь. Дала шен дуьхьа дойла вай мел лелаш дерг. Ассаламу Ӏалайкум.